Guys, good morning, good afternoon, good evening. Anytime wey una take come across this very video, abeg, if today na your first time wey you take dey come across this YouTube Queen channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My people, Buhari, the real Buhari wey e dey for Aso Rock, today God don expose am. We don finally know say no be Muhammadu Buhari dey for Aso Rock. My people, una know say Muhammadu Buhari go Imo State today. E say e go there make e go open one big soakaway or whatever, and make e go open am as dem build the thing. So na first time for Buhari to go there. I mean, the claim Buhari wey dem claim o to go there. My people, as e reach there, na im the camera people, una go dey see the picture right here. Dem come really dey zoom am. Dem come, because we need to know the truth. Even Hope Uzodinma, him himself no even fit differentiate the dead Buhari and the real and the fake Buhari. He no fit differentiate am. And I believe a whole lot of people, but the whole world, intellectual people, dem come dey come up like, ah, ah, make this person draw mask go down small, because that nose wey dem carve there go fall. My people, hey! So now we know who we are dealing with. Now e don finally open to us say Muhammadu Buhari don go since how many years ago? Because Hausa people, this Fulani herdsmen, dem like power so much, dem come go bring their brother. Dem come pancake am. If you see this Buhari of today, the makeup wey dey face, to take cover all the, to take make am look like say na Buhari, we come dey wait. You comot mask, comot mask. Even some people come dey shout, Buhari no gree drag am down. My people, no be Muhammadu Buhari dey Aso Rock. You see some of this Igbo, all this our state governor, including my own also, Edo State, and Igbo own, you see say dem really no know who dem dey deal with. Dem no know. That's why you go see say dem go say, oh, this Buhari wey dey, Buhari no dey talk. Buhari be dey talk before. When you come bring video to contradict them, like, Buhari be dey talk before now. No, dem come tell you say, no, our Buhari, this one no dey talk. E just decide not to dey talk. How many talk e go fit talk? Dem go use that one take debunk, like, I mean, take silence everything so that we no go hit harder. Like, we need Buhari to talk. But no matter how, wetin go happen for that Nigeria, even though say today 500 people bear RIP, this Buhari wey dem put for post, dem no go come out. Make una see leg for trouser, my people. This one na una Buhari. This one na that Buhari wey everybody vote for that time. Make una see this one as e dey manipulative. Make una see how, na the picture I dey show una so. Na the picture. Okay? Now I dey show una so. But through this picture, dem zoom me eye. That Buhari eye wey una dey see there, no be real Buhari. Hope Uzodinma, you see how Hausa man stroke Fulani man, you see how e just come your own house to fool you. And you dey follow am dey go. You give am this Igbo shirt, you give am, una don plan wetin e go wear to come. So since day wey people dey bear RIP for there, where this Jubril go? This one wey dem bring for Sudan, where e dey? All the things wey dey happen there since then, where am? And number two, people come dey write for comment. This Buhari no dey talk. E no dey comot something for mouth, no. Thank God for mask. Una know say this mask now, some people dey even use am take go dey thief sef without you no know them. Na im Buhari do today, wey e wear come our side, come Igbo land today, make dem believe say na im be the Muhammadu Buhari. No. If na real Muhammadu Buhari be this one, abeg my people, where Aisha, First Lady of Nigeria? Una no dey ask where First Lady of Nigeria don pack out of Nigeria, pack out of Aso Rock. Una know since how many years? That woman don waka, because according to their tradition and their religion, you cannot continue to stay with a man that is not your real husband. Because wetin be wan happen, as all of us come know say this one na fake Buhari, then that one and Aisha Buhari, you know, later Aisha Buhari, because you know say your husband don late, you know. They need to dey sit down together, eat for dining, just as they dey show us before when e come 2015. You know, they're supposed to dey do all those things, but based on their tradition and religion, they can't do that. For the respect of the Buhari wey first dey. You understand me? So it's really a pity say all this Agberu, all this Fulani wey dey live for bush, wey dem no get resident, na dem dey fit treat the whole how many millions of people. It's really painful. My people, this one no be to talk talk. Look the Buhari wey dem bring for you well. And before e come this VC, dem don carve am straight and carve am straight before dem bring am come for una. My God, only person wey e get eye na im fit see am well. Nothing oyibo no fit do. All this oyibo need to leave our country. Na dem India, all these Indian people wey dem dey invite go Aso Rock, na dem dey maintain the stature, the look. They try to maintain everything, make e look like say na Buhari wey first dey till 2023. How we go fit take continue dey get president wey we no know e real name, we no know e real origin? We just hear say na Jubrin, e come from one country like that. And that's why all the Fulani wey dem say dey kill people for Nigeria, Buhari wey dey now say dem no be indigene of Nigeria, say dem come from Sudan, dem come from this thing, because dem come from where e for come. That's why e no wan do dem anything. E say dem go change because dem dey used to dey live for bush, dem dey used to kill people. Dem go change small small. Then before dem go change small small, na Sowore brother die leave how many children now? Una go see the children picture there. This is crazy, my people. God don catch this fake Buhari wey dem bring for me. Me dey talk as is there, I be never really believe. But see this man today. See as e dey waka like, I say, Jesus, make all the thing no dey fall, wetin dem take package am. Una don see person wey dey waka wey body no dey shake? Hey! Una don see somebody go dey waka, at least no trouser no dey move, shirt no dey move, e just dey waka like, I no know, hand no dey comot for position. Nigerians, we need to do something. But the one wey e sweet my belle for inside now be say a lot of Nigerians don come find out today say this one no be real Buhari. Na the fake one, the post one, na im be this one. So we don already know who we get as president. And na that one, no come here to argue under this comment section below. Na that one make Aisha Buhari comot, im and im family. Dem comot because e no fit continue to dey the same bed. We no forget say when Buhari enter post, he and Aisha go dey for, First Lady of Nigeria, dey for dining, children, dem dey do things together. But because of their religion, dem know, all of them know the plan say na another person dey there. She now need to go to Dubai and she get resident. Na there she dey stay now. That day when she go see travel come, maybe any of her pikin wan do something for Nigeria, at least e no good make dem do am for outside Nigeria based on first class citizen, abi no be so? Dem go come house. Now you take dey see them, take dey come there. So now we don know. Hope Uzodinma, thank you very much. When you take open our eye, when you take confirm am for us, make us confirm am today, wey be on the 9 of this month, say Buhari, wey we dey think say na Buhari, no be Buhari. We go still thank you. But you for invite this Jubri also, since when dem dey give RIP to your people, you yourself need to get shame o. You need to get shame. Hausa people go use you and dem go dump you. If you think say I dey lie, go look wetin dem do Osinbajo. Osinbajo is just a vice president by name and by the public. But inside Aso Rock, he's a house cleaner. Na house e dey clean for Aso Rock. E decision, e own talk no count. Thank you all guys for being here. Subscribe, like, and share this video. Bye, guys.